Cubadak tangah halaman, dijuluak jo ampo kaki. Usahlah lamo marapulai jo anak daro tagak lamo di halaman, ayunkan tangan, langkahkan kaki, kami mananti jo suko ati. Bismillah awalnyo kaji, sababnyo kato kami bukak. Sambuiklah salam dari kami, untuak marapulai jo anak daro nan rancak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manolah kito nan basamo, itiak banamo, itiak anso, dibari bagalang aka baha. Jikok ketek indak disabuik namo, jikok gadang indak diimbaukan gala. Bana sakarang iko kini ko, ramo-ramo si kumbang jati, Katik Endah pulang bakuduo. Patah tumbuah hilang baganti, pusako Minang ka dilestarikan juo. Buruang sinurak, buruang sinuri, manari-nari ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak marapulai jo anak daro nan rancak nan lah datang. Lamo bana urang babansi, rabab tasanda di pamatang. Sungguahlah sanang panari hati nan mananti, lai ratu nan bana nan akan datang. Tapi samantang pun baitu, Pak, dek panari kami anak ketek mudo mantah, kok umua nan alun satahun jaguang, darah nan alun satampuah pinang, pangalaman alun sabarapo. Dibalah batuang dibalah, patah baniuang tigo kaki. Kami angkek salam nan jo sambah, santano salah maafkan kami. Kok dinanti alah tibo, nan ditunggu alah datang. Marapulai jo anak daro, basalo silek jo galombang, tando urang Minang baralek gadang. Baa nan sakarang ko kini, Mak, rancak lenggang di nan data, elok arak di ari paneh, katiko bungo sadang kambang, kapa balayia ka muaro. Padang panjang tanahnyo liek, koto tuo jo paninggaan. Kok putiah kapeh dapek kami liek, putiahnyo hati bakada. Baa tando kami baputiah hati. Pandeka, siap! Inilah tari galombang pasambahan.